A zahtakhuai thuzui u le nau kuamah peuh, i lungngaih ni-in ah Lungdamna Lai Siangtho Luka a lian 19, a neu 45 panin ah 48 ciang. Hih Luka lian 19, neu 45 pan 48 sungah bang thu sim i hiam cih leh Topa Jesu Jerusalem biakinnpi a kikhawm ding pai. Tua pai laitakin ah biakinnpi sungah a muhte tungah thu a genna, hih biakinnpi pen thungetna inn hi ding hi. Ka inn pen thungetna inn hi ding hi. Pasian phatna inn hi ding hi. Pasian tawh kihona mun hi ding hi. Pasian kammalte zakna ngaihna mun hi ding hi, ci-in ah a thuhilhna ahi hi. Hih munah ngaihsut dingin ah tuni bang hong pulak nuam ka hi hiam cih leh, Topa Jesu in hih bangin thu a hilh ciangin ah a sang thei om in ah a sang thei lo om hi. A sang theite hi leh mipi mihonpi in ah Topa Jesu gen bangbang pen sang thei hi. Sang thei zui in ah lungdam mahmah uh hi. Ahi zongin ah Topa Jesu in bangbang gen a sang thei lo pawlkhat om hi, tuate pen mipi makaite ahi, makai lamte ahi hi, Lai Siangtho siamte, mipilte ahi hi. Hihte in ahih leh Topa Jesu in bangbang gen zongin ah a san thei lo banah, hih tuni mahmah Lungdamna Lai Siangtho sungah i zakna bang thu om hiam cih leh Topa Jesu pen bangci suam ding cih ngaihsun gel uh hi ci. Ahi zongin mipi in Topa Jesu a sang ahih manin ah bangmah hih ngam lo hi ci-in ah kisim hi hang. Tua hi ciangin ah hih munah lungngaih dingin ah hih makai, ulian, mipil i cihte pen a taktak ah mihonpi sung pan bang paikhia uh hi. Amau zong mi muan khat mah ahih manin ah mipi makaite kiteelkhia uh hi. Amau zong pen hun khat lai-in ah muanhuai zong hi kha thei mah ding hi. Mi lamet zong hi kha thei mah ding hi. Ahi zongin amau i makaihna sungah, amau i nasepna sungah a tawpna mipi a ding, amau le amau kum tampi a sep khit ciang amau angsung ding ciang hong khual uh ciangin ah hih bangin ah makaite le mihonpite kikal ah sepkhopna om nawn lo in ah amau pen hih mihonpi sung panin ah metbawl dingin ah hong kipan uh hi. Tua hi ciangin ah hih makaipite le pilna neite in ah mizawng mihonpi sung panin ah met theih nading ngaihsun in ah biakinnpi mahmah zong pen sumbawlna in ah zang uh hi. Hih pen Topa Jesu hun lai Lai Siangtho sung bek a thupiang hi lo hi, tu hun in zong a piang thu ahi hi. I makaite, pawlpi makai hi ta leh, mipi makai hi ta leh, mihon makai hi ta leh, i neihte pen ei sung pan a pil a siam teng mah kiteelkhia ding hi. I muan i suan teng mah hi hi. Ahi zongin ah hun khat ciang amau pen hih leitung ni le lamte in ah hong dep ciangin ah amau pen hong thuman zo nawn lo hi. Thuman zawh loh ciang a tawpna mipi a ding nasep ding cih amau i vision te hong mai bangin ah amau angsung ding ciang hong khual uh hi. Tua ciang bang hong piang hiam cih leh makai le mipi kitelkhiatna le kitapkhapna hong piang ahi hi. Tua hi ciangin ah ei makai mun dingah a hong kisehte, mi hong muante pen i vision pen i khiat loh ding le lam i pial loh ding pen thupi mahmah hi. Mipil misiam mi muan i hih khit nungsang pen i totna lampi, i masuan pen i khiat loh ding thupi mahmah hi. Mi hong muan dan mah bangin ah, mi hong muan dan mah in ah, hong lamet dan mah in ah i kalsuan zawh ding pen bangin hong kem thei hiam cih leh Pasian thu le la mah hi. Hih Pasian thu le la, Pasian kammalte mah in i nuntakna sungah, i lungtang sungah mun hong la in ah, hih Pasian deihna bangin ah nungta tawntungin hi lehang pen lamkhial ngei lo ding hi hang. Tua hi leh i lametna bulpi ahi hih mipi khempeuh nuntakna picing ngah thei ding makaih zawhnate kinei ding hi. Hih mun leuleu ah hih mipi, mizawng daipam zong om ding, thu nei lo, za nei lo, hih mihonpite leuleu pen Topa Jesu gen bang pen na zang ni na zui ziahziah uh hi. Lungdam mahmah, na nuamsa mahmah uh hi. Topa Jesu in ah John a lian 10 a neu 27 ah bang ci hiam cih leh, ka tuute in ka aw hong za in ah, kei in zong amaute ka thei a, amaute in kei nong zui hi ci hi. Hih sungah i kihel ding pen thupi mahmah le kisam mahmah in ah tuni in ah hong pulak nuam ing. Bang hiam cih leh Topa Jesu kammalte za in ah lungdam takin a sangte sungah i kihel ding thupi hi. Bang hang hiam cih leh hih Topa Jesu kammalte pen nuntakna kammal hi in ah, hih amau thuhilhnate pen sang in a zui zo in hi leng pen ei nuntakna sung nuntakna picing, hih Jesu sung nuntakna khanlawhna, hih sung lungnopna, lungdamna, kilemna pen hih Topa Jesu kammal sung pan hong luangkhia hi. A dangdang pan zong om phial in ah, hih Topa Jesu sung pan hong luangkhia Pasian kammal ama tungdamte pen ei a ding nuntakna picing ngah thei ding thu ahi hi. Tua ahih manin ah Topa Jesu a sang zo lo mipil uliante sungah kihel lo zaw in ah, Topa Jesu a sang zo mihonpite sungah i kihel zawh nading, Topa Jesu kammalte lungdam a Pasian a phat theite i hih nading, Pasian biakinnpi pen thungetna inn mun a zang theite, Pasian phatna ding inn mun a zang theite, khat le khat ki-itna mun ding le khat le khat kimawh kimaisak ding mun ah Pasian tawh kihona mun i zat theih nadingin ah a telsiam ding biakpa Pasian in mimal kim ciat thupha hong pia ta hen.